nyei jauv oc, yiem naaiv Tin Deic Douh da'1 zaang mbuo corc yiem jienv naaiv da'24 wuov yiemc oc. Ninh aengx gorngv mbuo aengx muangx gaax wuov nzunc mbuo jiex daaih mbuo muangx taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix lungh zeix ndau, zeix njang, zeix cuotv nduov naaiv lungh ndiev ndau-beih nyei miev, ndau-beih nyei norqc nauz, nyungc-nyungc ga'naaiv, yiem wuom nyei ga'naaiv jiex daaih. Mv nzunc hnoi mbuo aengx muangx taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix cuotv mbuo mienh daaih fai zeix cuotv hieh saeng-kuv la'haic daaih. Aeqv, mbuo muangx taux yiem naaiv Tin Deic Douh 24 zaang, tov zuiz, da'1 zaang 24 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv, naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh aengx gorngv, Ndau-beih oix zuqc cuotv nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, saeng-kuv, hieh zoih, caux nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, ziouc za'gengh maaih aqv. Tin-Hungh zeix cuotv hieh zoih caux saeng-kuv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei buonv, caux nyungc-nyungc nyorng ndau beih nyei ga'naaiv, yietc nyungc ziux yietc nyungc nyei buonv. Tin-Hungh buatc se longx nyei. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh nyei sic. Ninh houv waac ninh zeix cuotv daaih ninh gorngv yietc joux hnangv. Ih zanc mbuo buatc taux, se gorngv mv gorngv nor hnamv daaih hieh zoih saeng-kuv naaiv mv haih yangh hnangv nor. Aeqv, ninh mv mbuox taux hieh zoih saeng-kuv gorngv naaiv se benx nyeiz fai naaiv se benx gouv fai nor mv haih yangh. Mbuo hnamv daaih wuov nzunc mbuo gorngv jiex daaih Tin-Hungh mbenc ziangx nyei qorng fai mbenc ziangx nyei yietv nyeic, ninh zeix jienv miev ziex nyungc ga'naaiv benx nyanc nyei ga'naaiv daaih, liuz ninh se daaih zeix cuotv naaiv hieh zoih daaih bun ninh yiem naaiv ndau-beih. Aeqv, ninh cingx maaih ga'naaiv nyanc. Mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh gau, Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic. Ninh za'gengh haih gau, ninh mbenc ziangx nzengc hnangv nor. Tin-Hungh aengx gorngv, mbuo oix zuqc, mv nzunc hnoi ninh zeix mbuo mienh oc. Ninh gorngv, mv deix hieh zoih saeng-kuv naaiv yiem naaiv, naaiv mv maaih haaix dauh goux fai mv maaih haaix dauh mangc, mv maaih haaix dauh nduov gunv fai goux ninh mbuo. Ninh oix zuqc zeix mienh cuotv oc. Mv nzunc hnoi mbuo muangx gaax ninh hnangv nor zeix mienh. Tin-Hungh aengx gorngv, yiem 26 yiemc, Tin-Hungh aengx gorngv, mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv kuaaiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh buatc naaiv deix ga'naaiv naaiv, mv maaih haaix dauh gunv goux ninh mbuo. Nzutc baav naaic, mv hitv nyei jaaix nyei lungh ndiev, jangx hnoi yie gorngv taux zuiz nyei jauv nor mbuo hiuv duqv. Mv hitv mv jaaix lungh ndiev nyei ziangh hoc laaix weic laaix haaix diuc mbuo maaih deix mbuo gamh nziex saeng-kuv nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo gunv oc. Benx yietc zungv nyungc-nyungc hieh zoih wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc yie sienx gorngv, mv maaih nyungc-nyungc gorngv caux mienh naaic mv zuoqc doic wuov nyungc. Ninh caux mbuo mienh zuoqc doic nyei. Njang hnoi yie daaih gorngv taux mv deix jauv. Aeqv, Tin-Hungh zeix ziangx nzengc nyungc-nyungc ga'naaiv, ninh aengx zeix mbuo cuotv, ninh aengx oix zeix mbuo cuotv nor, ninh gorngv ndaangc, ninh mbenc ndaangc oc. Ninh gorngv ninh aengx oix zuqc zeix nyungc ga'naaiv daaih gunv, mangc jienv ninh nyei fangx, zuangv jienv ninh oc. Naaiv mbuo gorngv taux Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv, fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc dorn, m'sieqv dorn. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh ninh zeix nyei za'gengh mbuoqc horngh gau, ninh zeix cuotv daaih. Ninh ziux ninh ganh nyei fangx. Mbuo mienh naaiv fangx mbuo mangc jienv naaiv, maaih deix mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei fai sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mv jangx zaic nor ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei fangx naaiv haaix dauh nor. Ninh ziux gorngv wuov dauh nuqv wuov dauh, nuqv wuov dauh gorngv meih naaic se laaix fai a'mangc fai gorngv wuov dauh nzueic fai mv nzueic naaiv, mbuo mingh nduov, mbuo mingh gorngv taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh, mbuo nqemh Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Maaih deix yaac mingh ceng Tin-Hungh nyei fangx zeiv nor, hnamv daaih longx jiex aqv. Mv baac dongh wuov ziangh daaih maiv nangh nzueic nyei nor, mbuo mingh daanh Tin-Hungh nyei fangx fai gorngv Tin-Hungh nyei fangx. Naaiv yietc zungv Tin-Hungh mangc jienv mbuo zeix daaih, mv gunv nzueic fai mv nzueic, mbu'zorng normh m'zing, nzuih baengx, yietc zungv nyungc-nyungc nzoih zunh nzengc. nzueic fai mv nzueic naaiv daaih nzoih zunh nzengc, hnangv nzengc, zuangv nzengc, yietc zungv hnangv nzengc Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mv tien maiv haaix ndau, mv zeiz meih nyei ganh nyungc, m'nqorngv ganh nyungc, zaux ganh nyungc nor, mv zeiz Tin-Hungh nyei fangx zeiv. M'nqorngv nor benx ngongh fai maaz, mv maaih haaix dauh hnangv nor, mv maaih dauh hnangv nor. Se gorngv hnangv nor naaic, mv zeiz Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyungc. Tin-Hungh mangc jienv ninh ganh nyei fangx zeix cuotv ninh daaih, zeix cuotv mbuo mienh daaih hnangv ih zanc yie yiem naaiv gorngv waac nyei nzuih m'normh m'zing caux mbuo dauh dauh nyei yietc zungv doix wuov nzoih zunh nzengc. Se gorngv mbuo mv maaih waaic fangx, mv maaih haaix ndau waaic nor, daaih nzoih zunh nzengc. Haaix dauh ninh yaac dongh wuov nzengc. Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei sic, ninh zeix cuotv, ninh gorngv waac hnangv, ninh zorqv nie nanv oc. Mv nzunc hnoi mbuo mangc gaax ninh hnyouv zoux. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem kuaaiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh ziouc zeix cuotv, ziouc gorngv, Mangc maah! Yie zorqv yiem buangv ndau-beih haih cuotv nyim nyei nyungc-nyungc lai-miev caux nyungc-nyungc ndiangx maaih nyim nyei buonv jiu bun meih mbuo nyanc. Yiem ndau-beih nyei saeng-kuv hieh zoih, yiem ndaamv-lungh nyei yietc zungv norqc caux haih nyorng ndau nyei ndau-beih maaih maengc nyei yietc zungv ga'naaiv. Yie zorqv nyungc-nyungc miev-maeng bun ninh mbuo zoux nyanc nyei ga'naaiv. Ziouc za'gengh hnangv naaic. Tin-Hungh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv buatc za'gengh longx haic. Maaih lungh ndorm yaac maaih lungh hmuangx yaac maaih lungh ndorm. Naaiv se da'luoqc hnoi Tin-Hungh zeix nyei dunh yunh nzoih. Ninh gorngv nyei se dunh yunh nzoih hnangv nor. Liuz aeqv, lungh ndau caux maanc muonc bieqc da'nyeic wuov zaang hnangv naaiv nor zeix ziangx nzengc aqv. Taux da'cietv hnoi Tin-Hungh zoux ziangx ninh zoux nyei gong. Da'cietv hnoi ninh ziouc dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh ceix fuqv da'cietv hnoi, bun wuov norm hnoi benx cing-nzengc hnoi, weic zuqc ninh zeix lungh zeix ndau nyei gong ziangx, ninh yaac dingh gong hitv kuonx. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh mbetc ziangx nyei nyungc-nyungc gong, zeix ziangx mbuo mienh nzengc. Da'cietv norm hnoi ninh zorqv norm hnoi daaih, ninh zoux ziangx nzengc. Ninh yaac dingh gong. Ninh mbuox mbuo baamh mienh cuotv daaih hiaangx buangv nor, ninh ziouc gorngv jienv bun wuov zanc nyei ziangh hoc se ninh zeix daaih nyei mienh hnamv daaih ninh mbuo, mbuo buatc Tin-Hungh fai mv buatc mv baac ninh mbuo haiz Tin-Hungh zanc-zanc mbuox jienv ninh mbuo hnangv haaix nor hnangv haaix nor. Taux mv hnoi naaiv mbuo horpc zuqc dingh gong hitv kuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiem naaiv lungh ndiev gan Tin-Hungh nyei mienh, mv gan Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov mbuo gorngv ninh mbuo, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo gorngv mv norm hnoi naaiv se Ziouv laengz nyei hnoi. Aeqv, juov nyatc, janx-zei nyei waac gorngv juov nyatc. Mv zeiz hnangv mbuo gorngv nor juqc nyatc. Aeqv, mbuo louc gorngv tong nduov pou-tong nyei nor mbuo gorngv juqc nyatc. Juqc nyatc naaic se norm hnoi se Tin-Hungh dongh ih zanc yie gorngv jienv norm hnoi naaiv nzengc, nduov benx cing-nzengc nyei hnoi, dingh gong nyei hnoi, Tin-Hungh heuc mbuo dingh daaih jiu tong caux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong, zaangc Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh nyei hnoi. Liuz mbuo lungh ndiev mienh naaiv cuotv liuz Janx ninh mbuo dingh hnangv, mv baac Janx mv baac ninh mbuo mv dingh oc. Se gorngv ninh mbuo zoux nyungc domh gong, benx kuaai yietc norm poux, kuaai yietc norm ndau wuov hnangv mbuo gorngv gong di naaic, maaih deix naaic liemh ninh mbuo zungv mv dingh norm gong. Aeqv, hungh jaa nyei gong nor, taux hnoi naaic ninh mbuo mv zoux gong. Hnangv ih jaax nyei ziangh hoc naaiv, ninh mbuo thứ bảy, hnangv mbuo gorngv thứ bảy naaic, ninh mbuo heuc leiz-baaix luoqc. Aeqv, liuz taux chủ nhật naaic hnoi, aeqv, ninh mbuo dingh gong. Mv baac ninh mbuo dingh daaih weic haaix diuc? Dingh daaih ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei gong hnangv. Mv zeiz dingh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Aeqv, mbuo sienx, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, m'hnoi naaic yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh heuc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, heuc mbuo mingh jiu tong taux Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Laeh yie mbuo dingh, nduov mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih deix mienh muoz gorngv taux mbuo mv sienx nyei mienh, mbuo mv zingh lorz mv hiuv. Aeqv, mbuo gorngv taux wuov deix mienh naaic hnangv nor naaic ngorc daic aqv. Aeqv, hnoi mv zoux gong nor ngorc daic aqv. Mangc gaax, yietc norm hlaax mbuo camv 4 hnoi gong, ninh mbuo guangc 4 hnoi gong mv zoux, hnamv daaih ninh mbuo mv maaih nyanc. Fih ndaangc yie mbuo sienx daaih yiem wuov deic-bung nor, yie mbuo hnangv nor ninh mbuo hungh jaa fai hnyangx-laangz nyei muoz-doic ninh mbuo hnangv nor gorngv yie mbuo, aeqv, mbuo nor hnangv nor zoux nor haih ngorc daic aqv. Hnangv nor, baac yie mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, se gorngv mbuo yietc zei zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh yietc zei ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mv gamh nziex taux haaix nor ngorc fai mv ngorc. Aeqv, naaiv yie gorngv taux naaiv se nzengc naaiv hnangv nor. Mv kang nyei jauv se nzengc hnangv nor, mv baac njang hnoi gorngv maaih ziangh hoc nor yie aengx doqc nzung oc. Doqc nzung aengx gorngv hnangv nor naaiv bun mbuo mienh gox mienh gauh hec duqv bieqc hnyouv, gauh hec duqv hiuv. Naaiv ninh maaih jienv nzung nyei, ninh mbuo zoux cuotv nzung daaih, ninh mbuo zorqv mienh, ninh mbuo cong-mengh nyei mienh ninh mbuo zorqv zoux cuotv nzung daaih, liuz doqc maaih jienv nzung nyei. Njang hnoi yie doqc bun mbuo mienh gox mienh wuov deix duqv muangx. Aeqv, liuz jiex mingh hitv deix nor aengx maaih ziangh hoc naaiv maaih camv nyei. Aeqv, weic haaix diuc mbuo mv sienx Tin-Hungh fai weic haaix diuc mbuo leih go Tin-Hungh mingh naaic, naaiv aengx maaih yiem naaiv Ging-Sou aengx gorngv jienv mingh. Njang hnoi yie aengx gorngv taux naaic, weic haaix diuc mbuo leih go Tin-Hungh mingh, mbuo mingh pien mingh jiex naaiv jiex wuov nyei mingh zaangc ziex nyungc ziex nyungc zienh naaiv. Njang hnoi yie oix gorngv borqv jienv naaiv mingh. Tov mbuo mienh muoz mv dungx la'kuqv, zatv jienv nzangc siqv, zatv jienv nduov wuov YouTube wuov mbuo mangc wuov maaih norm nzangc siqv nyei zatv jienv liuz aengx zatv siangx liuz wuov norm lingh wuov zatv siangx liuz buatc ninh gu'nguaaic aengx maaih norm lingh wuov zatv jienv wuov norm lingh. Liuz yie yietv bungx faaux mbuo yaac buatc taux naaiv deix. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv muangx ih muonz nyei nzengc mbuo naaiv. Dingh jiex mingh dingh nyei hnoi yie maaih ziangh hoc nor yie doqc nzung liuz yie aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh. Tov mbuo mienh muoz longc hnyouv muangx liuz, nduov wuov Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh sienx nyei mienh mangc buatc mbuo yaac tengx jienv yie juix bun dongh wuov mv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv oc.